Ayan, kabalen. O ini po ing re-request nyo on version Miss D. Ing lugod na ning Indo. Nanuno ka rin po ka rin request. Pasensya na ko po may tigagalya. But, o ini po ako no po sambit ng lagyo. Baloy ko ni Noreta. O ini po yung request nyo. Ing lugod na ning Indo. Alam kayang ganan ing lugod ning Indo. Kaya kawo penganak supling kang tinubo. At di ka mong sibol malati tulo. Manyamanatan o manyaman kang totoo. Ika o penganak sukat mong ganakan. Kabungtot na kapatatangka na nangan. Itagsablang bagay at kekang kailangan. Pangking kabait mo kawasang-wasang. At yung kapakilog at yan ang Indo mo. Dakal ng pasakit at kayang pabiemo. Mengani biyang mateking pangabait mo. Paulining sakit ay mo magkano. Bingot kang pasusuan ditang apuya. Itang pibatanaw ulining kekang tiyan. Agiyang mga niya biglayang talakad. Lalo nung akakit na kang mamagdinag. Dapat ingin mo sa diyang pikabaluan. Ing tunay ang martir, king kapibabata. Mayumo ng lugod, mayumong taginpan. Dapat ingablas mo, mapait nung minsan. Keno ka sinusuan niyang malati ka. At kenulatagte rin kinatungke ka. Ninuing mo muma, ningat ba mong lupa. Bukod mo'y Indo mo ang malugod ke ka. Potang masakit ka at ang kamong kikiyak. Linuing tatangis at keka lilingan. Dinuing magmalon nung kakakayap. Bukod mo'y Indo mong malungkot magsalba. Mamipiya mo rin agiyang palag na tiya. Botanging lampin mo, ingaba sa mula. At mamanga niya sa uling merano piya. Isubo na niya mo ibiene pakeka. Inmetong anak peka karong meman. Aline awak sening mayap kang ina. Pero ating anak itiyang katutuan. Agiyuneng itakuil ikmayap ng ina. Aniya o penganak pakisabi sana. Lagunan niya iba sabang masikan niya. Kasaya na yata ampong kaligaya. Kung din amano ko paramdam mo kaya. Datang panahon may nakakatawan. Karening tagdeko
ikainkan tungan. Bakong makayablas, gingke kang depatan, ito mal kakakong ketiking sikruba. Pangako ko imabotang pirate ka, ako'y tumanod inlele mong tama. Yakuing mi bata agiyang nanupay ta, hanggang ikot utang ilang iatag daka. Kabayat siguro ingala ng Indo, lanag ang santungan, karing problema mo. Aniya o kapatag, makiramdam ka ko, luguran talangan. Ding pengaring tamo. Ay, pa yung ilugod ning Indo.